Labe nga Ismail tannaba kuyingira atujja kujjawo waggulu wano. Mwagala wansi waggulu wansi muteeke wano wansi. Imaamu jangu tudde wano, teeka wano. Bamaama muvae wano mwongereyo mu maaso. Engeri wano gye weewunzikamu. Maama so twongera okwebaza wakitiibwa Right Honorable Speaker, Right Honorable Anita Among olw'obubaka bwo. Abakulembeze mu bibiina ebyenjawulo mu movements ez'enjawulo. Ekisembayo tukiddamu nga sinnakwasa imaamu. Buli ayina Isima nga yamusobya wano oyina ekigambo kyo nga Isima tannaba kudipaatinga okubanza enkusonyiye lilla ate nammwe abaamusobya kaakati ebisigalidde mmwe naalle. Ekyokubiri, Isima gwabanja gwate weetaagibwa nnyo wabula n'amubanja jangu otubuulire ne bw'oba omubanja 15,000 ng'olina obukakafu kiri wakati wo na Allah insha Allah. So katugende mu maaso. Buli atalina wuzu teri abanja tuyita emirundi 3. wali abanja abalina irizi mujja kwemulula mpola omanya nti ogirina mutuviire mulayini gwe mpola abakyala tubadde tusaba waliwo azze Isima amubanja tabanja Isima gwabanja. Nze Isima manja lwansonga tubadde tukola ku project tubadde tugikolako babiri ate nga abadde part of it. Naye kyamukisa mulungi ngenza okujja wano nga Attorney General Mwami Kiryowa Kiwanuka akakasiza nti nno project eyo nga bwe twagibiri submitting agenda kusigala nga bagituukiriza, government egenda gituukiriza era omugabo gwa Isima gusigale nga gwa Isima. Sina wa family mulala gwe mbadde mmanyi lwansonga tukibaddemu babiri nze naye kati mbategeezezza bankebere bafune emigabo gya Isima. Taata wali omulala abannange mpita ogwokubiri bayita emirundi 3. Eriyo Isima gwabanja oba amubanja. Owokusatu eriyo Isima gwabanja oba amubanja. Bas Sheikh bamaama abali mu maaso g'ejjeneza tusaba busabi maama. Mpola tubakwate bulungi mpola. Sinti buli omu amanyi. Tubakwate bulungi mpola bintu bya kuyiga. Abaddu ba Allah abalina kamera mufe mu maaso ga imaamu muddeko okusaidia yangu essaawa eno jjajja essaawa ziri 10:15 nga toyina wuzu tokuba Isima mpewo va mu swala bw'oba toyina wuzu. Imaamu jjukiza abantu takbiira ennya. Istawu i'tadilu wa tarasu abange tutereere twenkane bwe tuba tusaalira muganda waffe atalina wuvu oyinza okutayamama n'okubakuttako omulundi n'oyisa maaso ne ku mikono n'oyingira mu swala ya Isima n'omusabirako. Abasiraamu simba mu layini osaalire ku Isima Allah amusaasire mu kabuli walaga. Ekiro kya leero kizibu nnyo eri Isima. Tugenda kuleta takbiira nnya tetujja kusinzaawo nandibadde nga zisingawo. Takbiira esooka tugenda kusoma surat al-Fatiha ya alhamdu. Takbiira ey'okubiri tugenda kusaalira ku mbaka waffe Nabi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Ensaalira ziri 7 ojjako lumu. Takbiira ey'okusatu tuba tusabira muganda waffe. Bw'oba tomanyi bigambo bisingawo gamba nti Allahumma ghafir lahu warhamu. Bwate ekigambo ekyo kyoyogera paka lutuusa takbiira. Takbiira ey'okuna tuba twesabira Allah tutaase ekikeme ekijja okujja oluvannyuma lw'omwana waffe okufa, muganda waffe okufa, muzzukulu wange okufa. Tugamba nti Allahumma la taharrimuna ajlahu wala taftinna min shay'in ba'dahu. Abange tusabire muganda waffe atalina wuzu kuba ku ttaka kubanga tokyafuna wuzu. Ayina ekizibu kye nga ye bw'atatambula na irizi tasaalira muntu. Yagamba omubaka omuntu wasaalirwa abantu 40 40 people ne bakusaalira nga bonna emitima gyabwe mitereekevu gy'oli
Allah wansaawo akuteerawo ekitangala. Baddu ba Allah tusalire ku Isima, tulambuleko kabuli ya Isima ng'oli omu. Omubaka yalaba kabuli bbiri nga zibonyaabonyezebwa nga tazimanyi naye ziri mu sheepu ya Busiraamu. N'agamba basahaba bayi tukyame tusabire ku ono. Abange tusabire ku bannaffe, basaba mwenda tusabire ku bannaffe nga tubatolera salaamu nga tuzze kabuli nga wali. Assalaamu alaikum dala qaumil mu'minina fa inna insha Allahu bikum lahikuna Allahumma ghafir ahli kubur. Ayina imani ajja kubuuza bwe yavaayo yali emmere mukuliisa emmere kulimu omukisa basiraamu intabiu muzuukusa obugwanga wammwe tutereere intabiu tereze enniyayo tugenda kusaalira muzzukulu wange omwana wammwe mukwano gwammwe ab'emikwano mwenna abange tusabire muganda waffe n'omutima nga gutebenkedde. Allah amusaasire, Allah amusonyiwe. Allahu akibaru. Allahu akbar. Allahu akbar. وقبلين ونصارى الإسلام. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم اغفر له ورحمه. اللهم اغفر له ورحمه. اللهم اغفر حينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا. اللهم اغفر له ورحمه يا الله. آمين. اللهم اغفر له ورحمه يا الله. آمين. اللهم اغفر له ورحمه يا الله. اللهم اغفر حينا وميتنا آمين يا رب. وشاهدنا وغائبنا وقبيلنا ونسانا وذكرنا. آمين. ومن توفت على الإسلام. آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي آمين. الآخرة وقنا عذاب النار. آمين. وصلي على سيدنا محمد وعلى آله وسلم والحمد لله رب العالمين. baseeka bagenda kukamontana ne baganda ba Islam. abagenda okukaba Echiti. Oh, rest in peace. Rest in La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah.
ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La
إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا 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 الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله وصلي على ngabaddayo naye malayika Jibuliru nekka etegeeza owakitiibwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallama emugamba ya Rasulallah irji'u emukakasa ekigambo ekigamba nti ddayo era nebeera ng'eyongerezako okumugamba nti Allah watumye nkugambe musabire ensonga kabuli emugize embiri ziyitunganye naye nga ukwasha yongerwako kale muteme ettaka teme ettaka la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah muhammadur rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah muhammadur rasulullah wagala tulibaleo la ilaha illallah la ilaha illallah لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله Sajja nkubye لا إله